Klínika Motael hala'o atividade barak hodi deteta moras tuberkuloze iha komunidade sira. No tuir dadus estatístika Klínika Motael nian, iha fulan Janeiru to'o Dezembru tinan kotuk, rejistu kazu pozitivu ba moras tuberkuloze hamutuk pasiente 158. Klínika Motael liuliu ba programa tuberkuloze iha anuál Janeiru i até Dezembru ne'e ita rejistu kazu totál hotu-hotu mak 158. Depois ita fahe ba rua, kategoria rua, ida ne'ebé koko me'ar tasan, ema bolu dehan DTA, ne'e mak 65, sira ne'ebé mai ho raiu-X ne'e mak 93. Inklui ita koko mós sira ne'ebé kazu ne'ebé tama ba HIV AIDS ne'e ema na'in-rua. Agora tratamentu hotu. Husi númeru ohin ne'e hira maka rekupera ona no hira mak sei halo tratamentu ne'e? Ita-nia tratamentu ne'e ita uza buat ida quarterly. Jadi ema ne'ebé trata hahú iha Janeiru, nia nanti susesu tratamentu ita nanti relata iha Juñu. Juñu. Ida ne'ebé trata iha Abríl, ita nanti relata iha Outubru, Novembru. Jadi, kazu sira ne'ebé iha ne'e 158 ne'e, iha ninia 50% sei hela tratamentu ne'e laran. Iha Setembru, Agostu, Setembru, Outubru, Novembru, Dezembru, Janeiru, Novembru, Dezembru, Outubru, Novembru, Dezembru, sei la iha. Nah, jadi, sira ne'ebé maka separu husi ida-ne'e durante ne'e ita relata ona dehan katak di'ak, sira ne'ebé mai.